Anis tá mé an seo go láiste Lorgan an nniu agus tá mé chun aglah a chur ar Lémo an seo faoin glyfa mé go teacht dé danig. All right Lémo, chuna atá tú? Tá mé ar cén tá nóim se go hálan agus tá gatain leabhar scoige. Go mac. An ceapan tú, an méid an bua ag air an dé danig. Céinte, tá mé tnú go mála leis an cléir Park an Crocaig. Park an Crocaig? No, Lémo, is clé soccer atá gist. Yeah, fi is go mé sin Talca Park. No, Lémo, is clé soccer it's like tá fridan na héireann ag immert. Yeah, tá is go. Agus cé scáil a méid ann ag deir an clifa an ceapan tú? Is tóigh go méid bu má ag éir. Héine sé dé go dtí beidir Lémo, no, is clifa soccer atá ann. Ní pell Gaeilge atá ann. Yeah, right. All right, agus cé hé an timrád is fearr leat a Lémo? Stóigh Frank Stapleton. Frank Stapleton? Sure. Ní imrein No, ní. Look, ní imrein Frank Stapleton na hille. Tá sé oire has leis na blinta. Now, cé hé an timrád is fearr leat an ceapan tú? Okay, on striker sin a lot of points in the queue. Packy Bonner. Lémo, listen, look, níl clúdá loid agus. Cá mé sé dul agus aglah a dhéanamh duine cinnte eile. Look. Cúrda mé mé an seo, right? So imi lad, go on, away lad. Like, listen, brown on faoi sin ach ní clúdá loid ag an lad sin fin.